Contohin. Makanya kalau istri yang suka ngaji, ilmunya ada, ibadah jadi bener, bangunin laki juga bener. Kalau lagi tidur, bangun bang, udah siang, ayo bang bangun tuh. Lembut nih kagak, bangun bang, lihat noh, jam berapa udah. Laki lagi tidur suruh ngeliat jam. Kan salah tuh bini, lempo aja ngeliat jam yang melek. Olahraga kaos minjem. Bukan main. Gue sih minta ampun, 1000 ampun. Ini satu nyingsot aja, ini satu ngelapin salon aja. Segini banyaknya orang kagak ada yang nyenangin gua. Nyakitin semua, nyakitin semua. Bu, biarin tetangga bang baru doyan ke masjid, jangan pakai usil mulut kita. Jangan pakai usil, biarin orang baru doyan ngaji, baru doyan ke masjid, antepin aja orang baru doyan. Jangan usil, tumben bang lu ke masjid, begitu lagi. Jangan, besok dia kabur. Orang baru doyan, antepin baru belajar sholat, lambat-lambat dikit gak masalah. Zohor 2:30 boleh. Asar 5:30 tancep terus. Maghrib nyabung sama Isya, lanjut. Subuh jam 6 tancep terus. Besok baru dandanin pelan-pelan. Nabi kan dakwanya nggak sekaligus ya cing. Pelan-pelan, yang belum doyan ngaji, ngaji udah. Mau ngapain lagi kumpul di pengajian. Jangan mulai doang rame banyak banget. Wah, wah, lo gila ngaji kesian banget. Atu-atu nyampe. Yang atu sono ngiler, sono udah rebah aja. Yang atu blonjor aja. Ya, yang atu nanya mulu, emang guru lagi puyeng ditanya mulu. Guru nanya guru, saya lagi sholat guru, terus kentut guru, kira-kira batal nggak guru? Dua, ilah, ilah, po, nanya yang kagak-kagak. Guru, saya mau nanya guru, saya lagi sholat guru, terus kentut guru, kira-kira batal nggak guru? Dua, ilah, nanyanya ujungnya guru semua. Lah batal Paul, lu nanya pengetes gua. Bukan begitu guru, saya mau wudhu lagi, kira-kira sholat wudhu lagi nggak? Udah batal, wudhu lah. Terus lagi wudhu saya basuh muka nggak guru? Lah banyakan dia ngomong apa tanyanya. Lah basuh lah, gitu juga saya bingung guru. Masa yang ketut pantat yang dibasuh muka guru? Nih pertanyaan PA ini po. Ya kan banyak yang begitu. Saya nggak jawab po, saya baik nanya sama dia. Lu kalau kentut yang malu muka lu apa pantat lu? Lah muka Ustadz malu, nah makanya muka lu yang dicebokin suwe lu. Ini kadang-kadang po, bagaimana kita mau jawab yang bener, pertanyaannya salah ya kan? Iya, kita kalau ngaji begini kan ibadah biar jadi bener tuh. Tujuannya apa sih? Meningkatkan kualitas ibadah. Ibadah biar bener ada ilmunya. Ilmunya di mana kita nyari? Di majelis taklim. Masuk udah kumpul ke pengajian, mau ngapain lagi Ustadz? Repot banget tad, saya mau ngaji, bentar dah. Repot banget tad, repot banget. Ngomongin repot, siapa juga repot bang. Dari muda kerja udah repot, punya anak ngurusin anak repot, udah tua punya cucu ngurusin cucu repot lagi. Lah kapan mengajinya? Ayo dah, ayo dah. Luangkan waktu, jangan nyari waktu luang. Mumpung masih sehat, ada kesempatan, ayo kita ngaji aja udah. Biarin orang mau ngomong apa kayak, ya elah udah nenek-nenek masih anu aja kagak mau ngaji, ngaji aja udah po. Udah nenek-nenek mau ngapain lagi? Ngaji udah. Jangan pakai ngomongin, po lu nggak ngaji, ntar ah nungguin tua-tuaan. Lah ngaji nungguin tua-tuaan. Kalau ngaji udah tua, kuping rada budeg, mata kurang awas. Kan ribet po. Ngajarin setengah mati kita. Baca nek, innahu kana tawwaba, innahu kawat tembaga. Nah, ini gara-gara kuping udah nggak denger. Ribet udah po, aja Allah. Makanya kita mumpung masih sehat. Kalau kita udah tua kan Allah udah bilang, waman nu'amirhu nunakisu fil khalqi afala yaqilun. Siapa orang yang kami panjangin umurnya, kami kurangin bentuk kejadiannya. Sekarang udah kerasa udah kan? Mata yang tadinya awas udah lamur, pandangan udah kabur, kulit udah pada lentur, gigi udah pada gugur, ngomong udah ngelantur, makan cuma bisa mebubur, dikit lagi digotong masuk ke dalam. Ngaji udah. Ngopi, ya ngopi aja bang. Iya, emang nggak ada kopinya di sini. Iya, biarin air bening aja dah, nggak apa-apa. Bu, kalau kita ngaji tahu ilmu ibadah jadi bener. Orang kalau ilmunya ada, ibadah bener cing. Ngaji udah, mau ngapain lagi udah. Alaikum bimujalasatil ulama. Wastima'il kalamil hukama. Duduklah kalian bersama alim ulama, dengarkan fatwa, nasihat-nasihatnya. Di Farala lagi dalam ya. Nih, Masya Allah, dengan kita kumpul, alaikum bimujalasatil ulama wastima'il kalamil hukama. Duduk kalian bersama alim ulama, dengarkan fatwa, nasihat-nasihatnya. Dengan kita kumpul sama guru kita, mudah-mudahan, po, yakin ilmu kita dapat, ibadah bener. Nih kita ngaji begini nih, dosa kita kan dirontogin ngaji begini, cing. Ya Allah, rabadah dada kita masing-masing pasti banyakkan dosa sama ibadah. Ya kan? Dosa sama orang tua ada, sama saudara, teman, tetangga. Dan dosa melaki dah, mang sabar kabreg. Ya. Jangan belaga-belaga budeg nih, dosa melaki. Berangkat ngaji laki diperintah. "Gua ngaji dulu, Bang, ntar kalau hujan jemuran lu angkatin." Ada yang model begitu. Bukan di sini, bukan. Sono di luar negeri. Mau berangkat ngaji, dosa kita kadang-kadang bikin salah. Ada aja halangannya. Udah rapi, mau yasinan malam Jumat. Keluar rumah, gerimis. Itu bukan orangnya yang keluar, tangannya yang keluar. Ya, gerimis lagi. Ngomong dalam hati, "Entar juga gede." Gede bener, manjur banget tuh ngomong. Dia malam Minggu udah dangdutan dan nonton nih, gak gerimis juga. Ya Allah, nonton dangdut lagi mau kondangan nih, gerimis lagi. Ah, ntar juga penter, penter. Manjur itu omongan. Ya Allah, luar biasa dah pok, godaan pasti ada, dosa dirontogin, pahala kita gede, alhamdulillah. Nih dosa-dosa kita banyak, mau orang tua, mau saudara ada yang kecil-kecil dirontogin. Makanya kalau istri yang suka ngaji, ilmunya ada, ibadah jadi bener, bangunin laki juga bener kalau lagi tidur, "Bangun, Bang, udah siang, ayo, Bang, bangun tuh." Lembut nih kagak, "Bangun, Bang, lihat noh, jam berapa udah." Laki lagi tidur suruh ngeliat jam. Kan salah tuh bini, lempo aja ngeliat jam yang melek. "Bangun, bangun, Bang, lihat jam berapa noh." Lah kan salah itu. Orang "Bangun, Bang, udah siang," kan enak tuh po ya. "Bangun, Bang, lihat noh, jam berapa udah." Lah laki lagi merem suruh ngeliat jam. Kan salah empok itu. Makanya kejadian kemarin, Bang, saya dikirimin di grup WA. Ada bapak-bapak, seorang suami lagi tidur, palanya digedig sama bininya sampai bocor pakai martel, po. Gara-gara apa? Tibang gara-gara ngasih uang belanja kurang. Tibang gara-gara ngasih uang belanja kurang, palanya digedig sama bininya bocor. Makanya bapak-bapak nih, saya saranin yang suka ngasih uang belanja kurang nih, tidur pakai helm, Bang. Saya mah bilangin aja takut khilaf. Paling anak kita nanya, "Mak, itu ngapa sih bapak tidur pakai helm?" Lagi ngimpi nge-Grab kali, Neng. Ya Allah, po, dosa kita ngaji yang kecil-kecil dirontogin, alhamdulillah. Pahalanya luar biasa. Datang aja ke majlis taklim, ikutin guru. Ustaz aja bawa kitab, ngikut aja bawa kitab. "Pak Ustaz, saya kan nggak bisa baca kitab," bawa aja orang ngikutin guru. Ya kan, guru kebet, kita kebet, cing. Susah amat tiba ngebet doang. Guru tutup lah tutup. Masa guru udah tutup kita masih kebet aja. Temen nyolek, "Halaman berapa sih ini?" Ah, boleh kebet doang. Begitu aja tuh datang tuh, begitu doang tuh, begitu doang tuh datang, begitu aja tuh datang, pahalanya udah gede banget, cing. Pahalanya sama seperti sholat sunnah 1000 rakaat.